Пока что взяли, бастаған жоқ, бізден бастағасымен қысықтар ішінен дерзкий кетіп тұрмын. Артта фон, көріңіздер. Шаланыз, ассаламу алейкум, достар. Бүгін бізде екінші күн. Ұйқыдан тұрдық жаңа квартирадан, ана жақтарда үйлерден квартира алып. Содан кейін қазір тамақтануға келдік, қанағат деген жерге. Одан кейін біздер қазір тауға шығамыз. Бірінші тамақтану алайық. Все, қазір көрсеміз. Тамақтануға келдік. Ал бізде тамақтарды алдық. Мына кейін тағы бір нәрсе алуға келдік. Бірақ көңіл айту ғой, барып қаным дұрысырек болдырады осылар ше. Деп настроениелер болмай. Шық еткізі жоқ болсын. Шық, әне көріңдер, болды кетті. Достар, білесіздер ме, қазір біз қай жерге келдік? Медеу. Анау табиғатын көріп, жағы майырылып қалып бар ғой. Қазір біздер тұрған темірлерге ма, осын платина дейді. Сол жерге жаяу шығу керек. Қазірдің өзі әжептеуір болып тұрса. Мынау күн ыстық. Еще қап-қара киініп алғансын. Міне мастер-класс. Тауға шыққанда өстіп жүру керек. Осы жерді обрезка жасап үйрену алыңдар. Қараша, ақырдас. Татировка сол. Бізде шешініп жүрейін десек, мынандай татировка жоқ та бізде. Оған емес. Жаңа жерге енді жетіп қой десек, жолдың көкесі мына жақта екен. Ойлағым оны пәс төменнен тұрып қарағанда. Жақын жер ма деп. Мына қарасай, міне оқтай, мына жерде тиін көріп қалдық. Адамның үркін үркін демейді ғой анау. Ух, кетті әне. Егдеу егі мәрте көрсетті кетті ғой. Пакеу дейдіш ой, ең азында тұрды ғой. Егі ретпейтен бөлімі абайлай ауғар. Қазір 80%-на ен шықтық. Өкпе деген қадың жалып айтып атыр бар, қоя құштып. Кішкенде шиголдар қасында жүгіру өтеді ол. Мына жерге жеттік, мыналарды көргеніміз ғой жаңа, видеода басында көрсін. Осы жерге жеткенде болды, осымен бітемін атып, бүйтіп қарық басақ, тағы да бір 2-4 бас ступеньке бар екен. Все, дальше көреміз. Түрден тұрған ба? Мына ең жоғарысын шықтық, құдайға шүкір. Ей, деп сөйлейтінде шамаған мат шыны керек ше. Қазір қанатыны дару, қайып түсіп қанатыны дару көмінеміз, просто мына жерге балдар жаяу шығып көріңдер, ерекше де, шынымен ерекше, не деген тау дейінді, мынау жап жасылы, біздің алды шөптер қурап атыр өші. Тұрып көрсе дейін, кішкене. Қазір медеуден бастап, медеудің алдынан бастап, келді. Неке, қайда қалды. Осы мынанша бір бәле километр жол. Неке, ор жақтан. Аяқ деген алды да халық тұр. Все,
біздер медеуден түсіп болдық. Енді қазір канатная дорога дейді ғой. Шымбұлаққа шығатын. Соған барады. Елдер инстаграмға салып отыр. Қазір новый кетіп канатная дорогалар. Солар. Солар! Даусың кішкене жай естіліп жатқан жоқ па деген ба? Соларға мінеміз. Кеттік. Жақ, кеттік деп ойлаған ғой. Ойлаған ғой, сразу жетем ба деп. Сөйтсем, жақын көріне береді екен, әлі бар екен. Анау жер ба? О, здание. Соған барамыз қазір. Мен баратын төрт жер болады. Есентай мол, Көктөбе, Көктөбеде рогатка обязательно. Одан кейін Медеу и Шымбұлақ. Төртеуіне де бардым. Шымбұлаққа енді төртінші қаз барайын деп отырмын. Жаңа Медеуге бардым, Медеуді көрдім. Все, болды. Медеу Шымбұлақ дейді. 1593 метр, 2260 метр. Сонда қайсысы 2260 метр биіктігі ау деймін. Қазір біздер баратын жерлеріміз. Мына зданиядан бастайды екенбіз да, сөйтіп көтеріліп кетеміз, көтеріліп кетеміз, көтеріліп кетеміз, көтеріліп кетіп, көтеріліп кетіп, көтеріліп кетіп. Йоу, міне. 3200-тікі. А жоқ, болды да, дәлсі жоқ екен. Осы жерге барады екенбіз. Ең талғар асулары дейді. Үш жарым пайды бұлттардың арасына кіретін сияқтымыз ғой. Міне. Все, кеттік. Билет алайық бар. Үш жарым мың. Шарм бұлттардың арасына кіретін дейсің. Шымбұлақ. Қазана мінеміз. Вот так та? Кеттік. Аштық. Аштық. Бойына мұнып кете береміз ба? Кесін да, аналар. Болыңдар ай, бірәскелер. Сендер қанша үш жарымнан болды ма? Айтайын ба, мен қанша алдым? 1200. Неге? Мастеркард скидка. Йоу! Үш теңге скидка дейсің ма? Йеху, йеху! Отыр, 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 отыр. Короче, Шымбұлаққа мұнып баратсыңдар, братишки. Все. Аракета, Феррари, Феррари, Феррари. Мы на каратной дороге, вот проходим Медео. Посмотрите направо, направо, направо. Посмотрите, право здесь у вас. Не там, а право, вот здесь право. Қаз келесіне мінеміз? Де. Екіншісіне. Сумканы алдым бәрі. Йоу дейді. Келесі қай жағында? Анан дейдің ағайындар жүр дейсің ба? Естіп қойып маған жаман қарады дейсің ба? Анан дей қашан бітеді? Ал? Кішкене көрекші? Бұл Шымбұлақ. Ого! Кеттік әбейді. Бля, сүкі күйе байтын ау. Бұл мұна ақты кәдімді салқын жаңын. Абайлы, абайлы. Бүркіттесін. Анамен деп солайын ба? А, жалмаң деп қой бүркітті. Ал достар, келесі біз. Келесі канатының дорога дейді. Соған нейін деп отыр. Билет. Билет кімді? Сөз, сөз, сөз. Ашу, ашу алған соң. Ха. Сәлем қалды, соғыс қалды. Қазан, бұлттардың арасына шығайын деп отырды осы. Сөйт.
соттың тастайғы сенеке ал дым көрмейтін ол біздің қазы кері атқан тұрас а бірақ дым көрмейті ана жерлер бір қар жатыр деген у нас просто Нан қарасын тау, ана мен бітеді екен биіктігі ше. Ана бұлтардың арасы, неқтан ау? Анан дейдің ағайындары жүр. Ең, ана қараш. Нан қараш, прям таудың қасында тұр. Ең ұшы, анау тау екен. Анау көрсетті, оған енді дәлші болмай дейді мына жақтан, е? Кішкене тез-тез видео түсіріп алайын, одан қатып қалдым шыны керек. Астымызда қар, кроссовкамен ұрып жүр. Все болды мен. Где вы, где вы? Все, нормально говоря, машина гамнемс. Сос нормально говоря, халавар. Принесли джип, шелтся, шелт, вон он нарвареп. Таразга. Кадат, торчерги давар не возьмем, ай тот там. Шимблак, медиу, Есентай мол и Коктеви. Алда, сэр, восьми бездн, Алматы дага блок. Блок или влог, в общем, осмен аяқталды, достар, сіздерге ұнаттыңын ойтам. Егерден ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға жазыңыздар. Все, сіздерге шынын ұнаттыңын ойтам.